Esimi kaydan saldın kasımımdı, armanda ketik balgan asılımdı. Tağdırın sol akının oylak betsim, kargaymın keşe götkün kasırımday. Akının akın janın oğu gerek, akındar akın üşün toru gerek. Тірлікте баспанасыз өткен ердің бір үйін шын мұражай қылу керек. Қалайша ол деп жаның қиылмасын, шенділер әдебиетті жиырмасын. Бүгінгі ақындардың еш қайсына тағдыры қасымдардың бұйырмасын. Осындай ақпарат көп сірә жеткен, таппадық ешбір жанды кінәлеткен. Кешегі қажмұқандай атамызда қарттықта қайырғана сұрап өткін. Қадірсіз тірі болған кезде бәрі, өлген соң аңыз бенен сөз болады. Бүгінде министрдің барлығы да болса ғой Жәнібекі Өзбекәлі. Басына бағыңдай боп тұрақтаған, жалған мен жағынуды ұнатпаған. Осындай ерлер бар ма шіркін бүгін, қазақтың өнерпазын жылатпаған. Айтамын таңға дейін салсаң маған, ол кезде маған қолын жау салмаған. Ол кезде Жәнібектер еркелеген, ол кезде Нұрғисалар алшаңдаған. Секіл солар мен болмаса да тағдырым бір, солардай жазсам деймін мәңгілік жыр. Бүгінде домбыр алған өнерпаздар байлардың саунасында қаңғырып жүр. Құдайым енді бізді сынатпасын, қазақтың өнерпазын жылатпасын. 30 жыл бұрын басқа қонған бақыт, мәңгілік маңдайымда тұрақтасын. Бұзайын бұл айтыстың кешін неге, қақым жоқ оралымда шешілмеуге. Айтеке 19 жыл бұрын сенің, кішкентай көрген балаң есіңде ме? Ол кезде сен мұғалім ередің ғой, ол кезде бір төбеге тең едің ғой. Қалшылдап қарсы алдың да тосау кескен, зайтып Ринат деген мен едім ғой. Сондықтан әнің саған қимас айып, бұйырса өмір бойы сыйлас айық. Қазақтың айтысының келешегін ағалы інілі боп бір жасайық. Таланттың ірісінде осағында, ұстасын халық бірдей құшағында. Бірлікпен ғана төтеп бер аламыз,
осынау ғасырдағы күш шағынға. Емізген халық дейтін ана бізді, болуға тырысайық адамызғы. Осымен доғарайық десең тоқтап, тыңдайын айтпай деген ағамызды. Ешқандай дұшпан бөліп кетпес екен, бірлікпен бір байланған арамызды.